Kapatad, ngening pagmulan taya ing dalan na ning krus, isadya tala ring pusu tamu ban pigunaman ya ing misteryo paskual nang Jesus a mete, mikutkut at sinubling mebie. Ing kamatayan nang Kristo, pakilala na nung makananu na katamung kaluguran ning Dios. Pepakit na la naman beyatan ding kekatamung kasalanan. Dapot i Kristo kekatamung kapanayan, sinubli yang mebie king ligaya ning Ibpa. Paganaka na sana ing tula at kaligtasan, kambe ning lungkut para karing kekatamung kasalanan, ing katungkulan tang mabibie king lugud. Yapse taya ngening kapanisian, kamanising kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat at miyaliwang kakulangan. Uli na nita ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Manalangin tamu. Ginung Jesucristo, kabang makatipun keng migugunam king lasa at kamatayan at pangasubli mung mebie, ipagkalam mu sa kekami ing grasyang isakwil at painggulutan ing kasalanan, antimo ing depatan mu, at isadya, idake at idaun ing bie mu para king ikakayap ning kapara ming tau, antimo ing turu mu kanita. E mu makiparake kami karing kekang kasakitan, nune numabang kami naman king pangasubli mung mebie, ika ing mabibie at magari mangga man kapilan. Amen. Munta ta pu king kalimang istasyon. Timid me, par. Kalimang istasyon. Tinggap neng Jesus ing krus. Sasamban da ka, Kristo, at laing pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamipasyag king Mayap a Balita, agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King aldo na ning Paskua at mag-alas 12 na ning kaugtuan aldo, sinabi nang Pilato karing Judio, "Oyni ing kekayung ari." Dapot kilisak da, "Paten ye, paten ye. Ipapaku ya king krus, ipapaku ke king krus ing kekayung ari," nganang kinutang Pilato karela. Mekibat la ding pamuntuk da ring saserdote, "Ala keng ari, nung e mu i Cesar." Anya binye na neng Pilato karela i Jesus, ba reng ipaku king krus. Anya kinua re i Jesus, linwal yang mamusan king krus, papunta king lugal a mayayaus, lugal ning bungu, Golgota, karing salitang Ebreo. Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Purian keka, O Kristo. Ebanghelyo, manguras kayu. Mayap a gatpanapun pung pasibayu kekatamu ngan. Aku na naman pu i kekayu pung talasuyu. At pagmanyad la pung pasensya ring aliwa ku pung kayabe uling ila naman pu kanu kareng tutuking Domingo na ning kekatamu pung istasyun. Me-busy la mu pu ampong midinan schedule karening kaorasan ning kekatamu pung istasyun. Makanyan man pu, miyatasan yang pasibayu kanaku dening tutuki tamu pung atlung istasyun. At metung pu kanu ing, nung lawen taya, metung pu karening pamipare-parehas da rening atlung istasyun, apin ing ausan dang krus. Krus ya daw pu kanu, ausan dang krus. At madalas balu ta ne ini, madalas pigugunaman ta ne ining krus ngeni. At neng kai daramdaman taya kareng homilya, kareng kapatad tamu, kareng anak tamu, neng kai madalas sabian da, ila reng krus tamu, reng problema tamu, deng beyatan na ning kekatamung pamibie-bie. Pero balu yu pu, sabi da, reng krus king bie tamu, ilang mamie sigla king bie tamu. Baliktad pu kanu, nung ing krus akakit taya bilang beyatan, bilang nanu pu ini, bilang problema, bilang palitan ke pu, ing krus yang mamie sigla king bie tamu. Balu yu pu, nung tuturing talang krus deng kekatamung anak, tuturing talang krus deng asawa tamu, pustung penalangin tamung, sana mawala na la ring krus ku. Sana mawala na la ring problema ku. O di mewala ing anak mu, o di mewala ing asawa mu. Ala neng sense ing bie mu, ala neng sigla ing bie mu. Deng kai, deng krus ngareni, ila mu rin mamie sigla, ampong mamie tula king bie mu. Balu yu pu, ing metung kareng manyaman pakiramdaman keni, ing apin i Jesus tinggap ne ing beyatan ning krus. I Jesus tinggap ne ing beyatan ning krus. Balu yu pu, ing anyaran ku pu kekatamu ngeni, ing malugud tala pung tanggapan nung makananu la man beyatan ding krus tamu. Balu yu pu, sabi da, sabi na nitang metung kung abasa, karetang bageng, atin, dakal kanu kareng araranasan tamu, ala tamung choice, ala tamung pagpipilian nung tanggapan tala ba o ali. Alimbawa, deng pengari tamu, di ba, e tana man pinili. Alimbawa, reng kekatamung namipanganak ka kening betis, di ba, e mu naman pinili, dyang makananu ya kaguluan, makananu ya mu ala yang dagat-dagat ing betis. Neng kai, e mu naman pinili ita. Nung nanu man itang problemang atin keng kilub ning betis, keng kilub ning kekayung pamilya, neng kai, e mu naman pinili ita. Makanyan la naman deng krus tamu king bie. Neng kai deng krus tamu, e tana man pinili. Reng krus tamu, reng beyatan ning krus tamu pu. Neng kai kabud atyu na la mu. E tala man mu, ala ta man choice na, ining pink na krus yang kunan ku. Ining violet na krus yang kunan ku. Neng kai e tana man pinili reng krus tamu. Buri ku ining mabulaklak a krus para masanting yang akakit. E tana man pu pinili nung nanu la reng krus na bayatnan tamu, na dalan tamu king bie. Pero balu yu, ing pipilinan tamu, ing panlalawe tamu kareng krus a reni. Ing panlalawe tamu kareng krus ngareni. Balu yu pu, e tana makapaglakbeng alang krus, e tana makapaglakbeng alang beyatan king bie. Pero ing anyaran ning Apung Ginu kekatamu, ing panlalawe tamu. Nung lawen taya ing pamamuat krus bilang masurang gagawan, mapagal, mabayat, makabusit. Kabang maglakbe ka, mabubusit ka. Kabang maglakbe ka, maiinis ka. Pero potang lilawe me ining krus mu bilang masaya, exciting, makalugud uling dakal kayung abe-abe, mamuat krus, makibanding ka karening krus na dadalan yu. Tapung makanita, e pu ba, anang kanyaman, potang excited ka pang bitbitan mu la ring krus mu. Balu pu king seminaryo, madalas akakit ku ini. Istu mu pu kanung mamuat kaming luklukan, deng aliwa, anong kabagal, lungku-lungku la, anong kalungkut, tatalan bangku para ilipat mu king metung a lugar. Dapot deng aliwa, anong pangasigla, makipagsiglulu la, makikialung la kareng kayabe ming seminarista, deng aliwa, makibiruan la habang tatalan lang bangku, at e mu akit karelang pagal. Ini pu sana ing anyaran ku kekatamu ngan. Istung dintang king bie tamu, ing nanu man krus na dalan tamu, neng kai dasnan ta na la mu rin, kagising tamu ning abak. Ing anyaran ku pu, ing panlalawe tamu kareng krus ngareni. Balu yu pu, sabi na nitang metung a pilosopo, "It is through suffering that elevates humanity." Kung kapilan pu kanu magkasakit tamu, karin tamu pu kanu tatas. Ala pu kanung tau na e megkasakit, ba mung tumas, laging makantini, maging tatas tamu, maging the best tamu, uling magkasakit tamu. Balamu mu pu kanu gintu la reng tau. Kada mapali, kabang pupukpukan da la, kabang papalian da la pa, kabang malambat da lang sisalaban dening gintu, lalu lang maging puru, lalu lang sasanting, lalu lang kikinang. Ngening pagmasusyan taya ing misteryo ning Paskua, ning Pamaylasa. Pamaylasa ning Mengabus, maus tamu king pakalulu ning Dios, nga tamung sumabi, Dakayanan mu ke Ginu, karing bunga ning lasa mu. Dakayanan mu ke Ginu, karing bunga ning lasa mu. Ginu, inakuan mu ing makarine-rine kamatayan babo ning krus. Dakayanan mu kami king ligaya ning kekang pamanyubling mebie, ipanalangin tamu king Ginu. Dakayanan mu ke Ginu, karing bunga ning lasa mu. Ding dakal a tau, inawad da ing ipaku ra ka king krus, pakaluluan mu kami at ding sablang tau, bang luminis kami at mikabus, ipanalangin tamu king Ginu. Dakayanan mu ke Ginu, karing bunga ning lasa mu. Sikwil da ka at pinili re i Barabas a mekamate tau, iligtas mu ring sablang miyatulan king kayalang katuliran, ipanalangin tamu king Ginu. Dakayanan mu ke Ginu, karing bunga ning lasa mu. Pigtaksilan na ka ning metung karing kakaluguran mu, saupan me ing balayan mu, bang parati yang maging tapat keka. Ipanalangin tamu king Ginu. Dakayanan mu ke Ginu, karing bunga ning lasa mu. King pangamate mu, lesak me ing upaya ning kamatayan, pasublian mu mie maligaya ding sablang kapatad mi, ipanalangin tamu king Ginu. Dakayanan mu ke Ginu, karing bunga ning lasa mu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Kaluguran ming Jesus, ing krus ya ing instrumentung pamamarusa karing pusakal a kriminal at lalaban king patakaran ding kapamaalahan. E mi abut isipan nung bakit mipatung ya iti king pago mu. Ika ing sibul ning alang anggang kayapan, mitmung lugud at kapakumbaban meng tinggap iting krus, uling iti ya ing magligtas kekami, uli ning kekaming dewakan, uli ning kekaming kainan, ning kekaming kamalian. Anggang ngeni, Jesus, dakal la pa ding mamusan krus a pasari na ning kakulangan ming masabal karing aliwa, ibie mu pu ing grasyang saupan mi lang mibekut keti kapamilatan ning lugud mu king aldo-aldo ming pamibiebie. Amen. Amen. Punta ta pu king kanam a istasyun. Kanam a istasyun, misubsub i Jesus lalam ning beyata na ning krus. Sasamban da ka Kristo at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamipasyag ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kabang pibekut-bekut neng Jesus ing mabayat a krus papunta king Kalbaryo, ding tau pituya-tuya de at kailian, ininsultu anting metung a kriminal. Ing balamu lunun nang katawan a meyna na uli na ning puyat, barug at pagal. Ala nang ustung sikanan, at king tindi ning bayat ning krus at kaynan, mipasubsub ya king gabun. Alus e ne mitalakad, dapot sige pa murin ing paspas ning latigo ding sundalus king mal nang pago at buntuk. Jesus, piyaku mu at pibata ing sakit at dusa. Misubsub ka pauli na ing beyatan ding kekaming kasalanan. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Purian keka, O Kristo. Ing kanam pung istasyun, ing misubsub ya i Jesus lalam ning beyatan na ning keyang krus. Bali pu, atin kung aduang panlalawe kening istasyun a ini. Bali, itamu pu kanung tau, mapagmaragul tamu. Ana katamung ka-proud king sarili tamu, madalas na e tamu buring papakit karing aliwa ing magkasakit tamu, nung makananu man beyatan deng daralan tamu, buri tamu, masanting tamu pa rin akakit, masanting tamu pa rin talakad balang aldo, at masanting tamu pa rin akakit para karing aliwa. At itamu kanu, balamu potang nikit da itang lungkut, itang kaynan tamu, balamu mabubusit tamu, balamu lalu tamung mangayna. Pero balu yu pu, king kebayat na na ning eganagana, anang karakal beyatan king yatu pu ngeni, ating gera, ating pandemya, ating eleksyun, ating nanu-nanu pa mang beyatan ning balang aldo. Metung mu ing pahiwatig na ning Apung Ginu kekatamu. Okay mung misubsub. Okay mung misubsub. Okay mung datang ing aldo king beyatan na ning problema mu, kumyak ka. Okay mu king datang ing aldo, pakit mu mayna ka. Neng kai okay mu na pakit mu na e mu na agyu. Okay mu. Okay mu. Balu yu pu, lalu na, lalung evident ni karing lalaki. Potang e da buring papakit na kumyak la, andyang balu dang magkasakit na la. Pero, panwalan ku, ating dahilan nung bakit pepaburen na katamu ning Apung Ginung mabiasang kikyak. Andyang ing Apung Ginu kinyak ya, megkasakit ya ampong misubsub. Itamu mu rin, itamu mu rin pu. Nya, sasabian ku pu ngeni kekayu, nung minsan maging sobrang lungkut kayu at buri yung igaga ing eganagana, ipalwal yu pu. Alang marok king papakit yung magkasakit ka, kikyak ka. At iting tutu kekatamu pu, iting tutu kekatamu ngan. Madalas, pagsisti tala pu ring makantini, di ba? Eh, kapakyak mu naman. Pero balu yu pu, para kanaku rening taung kikyak, rening taung papakit da na magkasakit la, ilang malakas lub. Bakit? Malakas lang lub, uling balu dang agyu dang ipalwal nung nanu man atyu karela. Nanu man itang beyatan na ning eganagana, agyu dang ipalwal, i-release, ada pu. At ing kadua ku naman pung panlalawe kening istasyun ngeni, nga pin ing ayus mung misubsub nung sobra na kabayat. Nang buri pung sabian ning misubsub, mikasala, mag-burst out uling magkamali, uling sobra na kabayat, ayus mu. Balu yu pu, ali ta naman pu perpektung tau. E na naman pu asahan ning Apung Ginu na king buung pamaglakbe tamu, ni minsan ali tamu misubsub. At balu pu ing anyaran na kekatamu, ing aminan na minsan misusubsub tamu. Neng minsan, sobra kabayat, misusubsub tamu. Balu yu pu ing ali na buri ning Apung Ginu, ing manatili tamung makasubsub. Ing manatili tamung makasubsub. Balu yu pu, ana kanyaman ning maging Katoliko. Bakit? Kasi ating sakramentong kumpil. Ating kumpil, sasabian na, awa, misubsub ka man, pero talakad kang pasibayu. At bekutan keng pasibayu ing krus ku king pamialdo-aldo ning bie ku. At ining panagkat kekatamu, nung misubsub ta man uling keng beyatan na ning krus tamu, aminan tamu king Apung Ginu. Anyaran tamung tawad kaya, at panualan ku, patawaran na katamung mipnung lub. Pero balu yu pu, para kanaku, ing feeling ku na magkasakit yang patawaran ning Apung Ginu. Itang andyang ala na kang krus bebekutan, mas buri mu pang makasubsub. Kanyaman pin naman e, istung misubsub na ka at balu mung mipainawa na ka ketang krus mu, at balu mu atin kang paralan para e mu ne balikan ing krus mu. Para kanaku, reni retang magkasakit panintunan. Uling, balu yu pu, apin deni retang tinanggap da nang mesubsub na la mu, angga na la mu ketang pangasubsub. Pero panualan ku pu, itamu ngan pu, misubsub ta man, talakad tamu, at miras tamu rin kaya, e tamu pu sana manatiling makasubsub. Uli na niti, Ginu, aduan mi ing saup mu, at ngaming sasabi, Ginu, ibie mu kekami ing kasaupan mu. Ulitan taya pu. Ginu, ibie mu kekami ing kasaupan mu. Ban ding manimuna at mumugit king gubyernu, deng pulitikung magnasang milukluk king upaya, magasal la sang tapat king tungkul dang sinumpan, at e pabayat pa king krus ning kalukan da ring dakal a tau. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kasaupan mu. Para karing merimla na lub a Katoliko, at karing meliling kinaul karing mialiwang sektas, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kasaupan mu. Para karing magnasang maglinlang karing taung mababo kapaniwalan king tune iglesia at kasalpantayanan, e re sana gagamitan ing krus a simbulu ning kekang pangamartir. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kasaupan mu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ing distansya ning Pretorio angga king Kalbaryo, e binang marayu. Dapot malambat neng lekaran iti. Ginu, pase-pase ka, alus bulag no ring mata mu king lua at alikabuk. At ing katawan mu tadtad ne king sugat at galus. Ing dalan bikwal-bikwal ya, at mabatu, at mabatu. Pupusanan me pa ing mabayat a krus, anya e makapagmulala ing misubsub ka. Ginu, ikami man, mabayat la ring krus ming pupusanan, e mu sana paintulut ing mipasubsub ke king aluk ning pamikasala. Nune, dinan mu keng sapat a sikanan, ban alabanan ing tuksu ning e matulid a pamangilag king bayat ning krus. Amen. Amen. Munta ta na pu king kapitung istasyun. Kapitung istasyun. I Simon ning Cirene, sinopan neng memusan king krus i Jesus. Sasaban da ka, Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Mayap a pasiag king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang dela re Cirene ban ipaku king krus, akasalubung de ing metung a lalaki ibat king baryu, lagyu na Simon, tau ya Cirene. Pinigil de at pepapusan ing krus kaya, kagulutan nang Jesus. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing kapitu pung istasyun, i Simon Cirene, ing Simon ning Cirene, sinopan neng memusan king krus i Jesus. Balikan tala pu retang mumuna tamung pisabi. Ketang limang istasyun, opu, mikakakrus tamu. At neng kai, ali tala pu apipili reng krus ngeni, kung nanu la man beyatan ampong, at kailangan tala pung harapan kareng balang aldo. Kadua, okay mu nung masubsub tamu ampong mamamagkasakit. Keni pung katlu, balyu pu, nung ali yu pepakit na magkasakit na kayu, na e yu papakit na yaku, na yaku minsan sobra na kabayat ing dadalan ku. Siguru, e da na katamu sopan reng atyu keng paligid tamu. Kasi isipan da, pakaisipan da, eh, agyu na pa. Siguru, agyu na pang buat ing krus na, anya ali ku ne pasopan. Siguru, aus kanine, makanita tala pung laluen deng aliwang tau, di ba pu? Istung balu tamung agyu na, neng kai tana sosopan, di ba pu? Pero balu yu pu, kaya okay mu na ipakit ing kaynan tamu, ban minsan datang kekatamu ining saup na bibie na ning Apung Ginu. Nung ali tamu pu aminan ining pamagkasakit tamu, siguru nung e na pepakit Jesus na talagang magkasakit ne, magpase-pase ne king dalan, siguru e de man pengwang saup dening guardia. Siguru e de man pentun kapalit para mamuat ketang krus na. Pero, balu yu pu ing panagkat kekatamu. Neng kai, deng tau talaga ali da pakit ing kaynan da e. Pero, bista man pu sanang deng aliwang tau, e da man pakit ing beyatnan keng krus da, sopan tala. Kasi, alimbawa pu, ring pengari tamu, pengari tamung babai, ampong pengaring lalaki. Neng kai naman saingsing kekatamu rin. Neng kai naman pu saingsing na magkasakit na kung paparagul kekayu. Neng kai, e naman saingsing din. Pero, neng kai, ilang pekamabayat dadalan krus. Neng kai reng anak tamu makanyan la rin. Neng kai reng anak tamu, reng problema da, reng karelang kapagsubukan king bie. Neng minsan ali da naman sabian kekatamu bilang pengari. E da naman pu sabian, "Ma, e ku na yagyu." Neng kai, e da naman pu sabian. Neng kai pilit dang isalikut. Pero, balu yu pu, minsan tagkilan yu la. Tagkilan yu pag sinabi yung, "Okay mu, okay mu, kumyak ka kanaku. Sabian mu nung nanung problema mu." At minsan kanita la ipalwal ngan, at kanita makasaup tamu, dyang makananu, kumayan ing krus dang dadalan. Neng kai, e tamu pansin, neng minsan ali tamu akakit keng sarili tamung panlalawe na magkasakit la. Pero katutuan, magkasakit la. Balu yu pu, sikat ngeni at usu. Ali mu usu uling moderno na ing panahun, pero dakal makaranas uling king beyat na ning panahun tamu, ing ausan dang depression. Ngeni akit me masaya ya. Ngeni akit me, aning katula king bie na. Pero kauli na pala king bale, kauli na king sarili nang kwartu, asne kalungkut, asne kabayat panamdaman. Neng kai e naman balu, nukarin manibatan ing eganaganang beyatnan na ning lub na. Pero basta mabayat ya lub. Neng kai balu yu pu ing panayan da reni, panayan da reng tau kekatamu, itang tapikan tala minsan king kareng balikat, at paksabian la mu. Neng kai ita mu ing panintunan da, kasabi. Neng kai panintunan da mu, kasulu king pamangan. Neng kai ita mu ing panintunan da, ditak a ganaka manibat karing aliwang tau, ban minsan mikasaya la king bie da. Neng kai ita mu pu ing panintunan da para maibsan ing beyatnan na ning krus da. Pero balyu pu madalas neng kai, neng minsan e tamu agagawa. Uling ketang panlalaweng, anggat e ya magkasakit, e ke sopan. Anggat e lultong makalunus king kanaku, e ke sopan. Dapot neng kai ing lunus ampong pamagkasakit, e ya akakit king mata. Akakit ya king lugud. Akakit ya potang pekiabayan mu ne. Neng kai atin tamu pung kaluguran makanita, detang potang lawen me pa mu, mata to mata. Asabi ta nang, e ya okay ngening aldo. Neng kai atin tamu pung makanita, pero neng kai madalas potang akakit tamu itang makanita, madalas pagsawalang bahala tamu, e siguru ali naman. Madalas, e ta naman, kibit balikat tamu mung laluen. Balyu pu, mas nanu la man beyatnan deng krus tamu, misadsad tamu istung mipapanyaup tamu kareng krus tamu, akakit ta man ing pamagkasakit o wali. Itamu ngan, sabi da pin pu, ala pu kanung metung mung tau king metung a isla. Bakit mu pu kaya makanita? Kasi kakabie tamu, uling mipapanyaup tamu king malating bage, king maragul man bage. Kakabie tamu, uling mipapanyaup tamu. Balyu pu, metung pa keng panlalawe ku kening istasyon ngeni, ing pasalamatan tala retang taung binekut kareng krus da, mekipamusan kareng krus da, andyang madalas e tala apapansinan. Balyu pu, lagi kung isipan, nung minsan, e ya migpakapagal itang magsasaka na kuma karening mananaman, kareng abias na kakanan ku balang aldo, ali ku siguru makanti ini karagul ngeni, e ku makanti ini kataba, e ku siguru kinabie, uling e na ku man pu biasang mananaman pale. At ita aldo-aldo, bebekut-bekut ne ing krus na, pitalan-talan ne ing krus na king pali ning aldo, ban mung datang ing aldo, miras tamu ngeni, makapangan la ring kayabe nang tau. Neng kai, akakalingwan talang pasalamatan deng tau ngareni. Na, minsan, e tamu aisip na ring aliwa, kayabe la kareng krus tamu. Kayabe la kareng krus na dadalan tamu. Na ring aliwa, paggagawan tala ring aldo-aldo tamung pamibie-bie. Laging ating koneksyon kareng krus da ring aliwa. Neng kai, sana pu isipan tala rin deni. Pakaisipan tala rin ing tau na makapalibut kekatamu. Na minsan, sinopan da katamu kareng krus tamu, neng kai ali man makalawe king, ali ta man akakit, neng kai e ta man apapansinan. A minsan, pasalamatan tala rening akakarungut tamu, tricycle driver ya man, janitor ya man, guard ya man, pasalamatan tala. Uling kasaup tala kareng krus tamu king aldo-aldo pamibie-bie tamu. Ing Kalbaryo, aslagan ne ing karalamduman a yatu. Manalangin tamu ban parati lang makabuklat ding mata tamu kaniting sala. Ngeni a tamung agnan-agnan manalangin. Pamasalan mu kami, Ginu, kapamilatan ning misteryo ning krus mu. Pamasalan mu kami, Ginu, kapamilatan ning misteryo ning krus mu. Ginu, burian mung dumake ya ing tau Sirene king mabayat mung krus. Ipagkalub mu kabang sakitan. Pamasakitan kami, makapasanmetung. Makapasanmetung kami king kekang lasa, ipanalangin tamu king Ginu. Pamasalan mu kami, Ginu, kapamilatan ning misteryo ning krus mu. Ginu, sinabi mu ban maging alagad mu kami, sukat mi yang pusanan ing krus mi aldo-aldo, antabayanan mu kami potang arapan mi la ding kapagsubukan ning bie, ipanalangin tamu king Ginu. Pamasalan mu kami, Ginu, kapamilatan ning misteryo ning krus mu. Bie ra ka king ding kasalang mu kareting mekamate keka. Pagkalub mu sana kilub ning iglesia mu, ikami ngan magobra kaniting mitmung tula at lugud ban marapal neng datang ing kekang kayarian. Ipanalangin tamu king Ginu. Pamasalan mu kami, Ginu, kapamilatan ning misteryo ning krus mu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Dios, kapamilatan ning pamailasa nang Kristong Ginu mi, inigtas mu kami king kamatayan a bunga ning kasalanan ning yatu. Maging memalen na kami naman sana ning banua. Iti yang aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Dondon Dizon, Mr. and Mrs. Rico Gilas, Martin and Lodi Sason and family, Edsel and Annalisa David and family, Ramses and Mary Grace Cinco, Marino Pecson, Mr. and Mrs. Salonga, Rosie Simon, Mr. and Mrs. Norma, Jomar Limlingan, Mr. and Mrs. John and J. Ritis, Erlinda Angeles, Milagros Gasa, William Aniceta, Minda Rivera, Linda Marcelo, Christy Ocampo, Donna Rivera, Seni Aniceta, Gerald Parico, Amelia Parico, Carlon Parico, Denden Parico, Net Carlos, April Manlutak, Marites Parico, Alma Parico, Melda Parico, Albert David, Alberto Parico, Erlinda Parico, Flor Dasig, Sela Dasig, Jose Dasig, Marita Dayaw, Mirna Dayaw, Kiel Dayaw, Lisel Beltran, Maricar Cortez, Juliet Alfonso, Elsa Alfonso, Rodrigo Parico, Welly Parico, Baby and Erning Alfonso, Auring Alfonso, Aurora Era Ebaken, Ariel Alfonso, Lino Ponyo, Pilar Risita, Linda Adaya, Mercy Mungkal, Triponio and Let Dasig, Mel Gabriel, Gabriel family, Desa Marie Mercene, Mario Jena Canlas. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Thursday Group, Mon and Julie Between, Lian and Chris Gibson, Kier and Simon Between, Lydia Tayag, Sobrevilla, Elisa, Teto, Seng Ocampo, Marcy Ocampo, Danilo Serrano, Rita Manlutak, Lai Chia, Roderick Nulud, Romeo Gatus, Ning Paarit, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin, Eronimo Junior, Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgara Gatus, Abelina Salonga, John Benedict and Nina Salonga, Boy Manabat, Roy and Remy Between, Mark, Jenny, Sky Between, JJ, Charmaine, Emmanuel Between, Angelica, Agnes, Raymond Pabustan, Ronald, Rolando, Simprosa, Fernandez, Francisco and Virinia Acordon, Rodi and Stella, Winifrida, Joe Santiago, and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Esplendor, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry Liangco, Prince and Michelle Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, John John, Jolly Javier, Melchor and Clarita David, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutsch, Gualberto and Rosario Gosum, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Febrero family, Kim Mariano, Serrano and Cuenco family, Edwin Bailen Sikat and Almario family, Belly and Lorna Esteban Besconde, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, Angela Minabes, Rolly and Resi Manabat, Tess Nulud, Joel and Aningco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy Bernal, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Beth, Bay and June David, Arlene, Nelson and Randy David, Lucy and Betty Danganan, Otis, Riley and Audrey Laksa, Miguel family, Adolfo Garcia, Monri and Mary Jo Marquez, Constantine, Bless and Chris Apimwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao. Para king wedding anniversary nang Marcelino and Marilu Serrano. Para king birthday da ri Angela, Manuel, Rosalinda, Manaloto, Adriel, Sofia, Paarit, Jaden Pangan, Charles Daniel Lingad, Cecilia Aduna, Edelwina Tungol, Jennifer Bisda, John Michael Yambao, Lian Layug. Para king kapasalamatan nang Elia Pangilinan, king successful nang operasyun. Jan Jan Lumanog, Archlivien Roque, Phil Tungol, Kyle Mendoza, and Ports Tungol, Annie Rose Pineda, Jo Marie Kayanan, Alexandria Kayanan, Liza Casanos, Judel Casanos, Aldrin John Pineda, Beverly Ann Casanos, Ashley Nicole Mendoza. Para king makapasubaling kayadwanan da di Ampri Eroso, Orlando Gatdula, Lian David, EJ Lumanog, Adrian James Pineda, Jessica Tungol, Shane and Maymay Casanos, Eunice Jewel Lumanog, Ralph Romel Ramil Rodonel Raymar Manlutak, Roselyn May Between, Teresita Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy Bernard Christian, Christopher Cristobal, Cedric Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, George and Marilyn Inco, BM Tonton Torres, TJ Castro, John Mark Aberde, Randolph Latorre, Mayor Dante Torres, Paulo Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gosum, Bobet and Lenny Cruz, Boy Maria, Auring, Sila, Jose, Resi, Puring, Tess, Rolly, Juanito, Miguel Cruz, Sian, Charlen, and Luan Dizon, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Asmin and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, John Gerard and Ian Lasco, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Patricia Carreon, Elisa and Brian Datu, Maria Aurora Yuson, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Jesse, Jonah, Rolly, Michael, Maria, Nonad, and Elisa de Mesa, JP and Joan de Mesa, Agnes David, Pedro Salvador, Felisa Isaias Consorcia, Cornelia, Ruth Ann Inco, Estela Marie Ocampo, Vivian Lapira, Boyet Rexen and Roderick David, Annie Bichelle Santiago, Ralph, Romel, Ramil, and Rodenel, and Raymar Manlutak, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mark Ener and Cherry May Paarit, Michelle Paarit, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Marjirel Aris, Christopher and Rosalyn Bautista, Narding and Teresing Bautista, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Sutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Aisel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Bienvenido and Anicia Tungol, Emilu Tungol, Alejandro Roque Jr., Evelyn Mendoza, Glenmar Mendoza, Edson and Faye Tungol, Evangeline and Manuel Casanos, Eloisa and Edson Lumanug. Para king malagwang kapaldanan da di Angelita Dabu, Crispin Gatos, Desiree Sembrano, Jennifer Evangelista, Milagros Pagintu, Ronald Cristobal, Jonalyn Malyari, Abigail Jara, Richard and Gilbert Cuenco, Jenny Santos, Tiburcio and Anastasia Magsino, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Epifania Liangco, Melchor, Reynaldo, Aime, John John, and Clarice David, Joe Tantenco, Lucia Flores, Adelaida Febrero, Marina Santos, Lides Flores, Araceli Valerio, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Jose Castro, Lorenzo Alipio, Lani De Jesus, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Nerita and Ermi Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Jonalyn Regala, Gabriel Ragonesi, Eda Belietti, Victor Manabat, Rita Chonco, Nerita and Ermi Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Estelita Sicat, Sian Carlo Bautista, Angelito Miguel, Tet Lapid, Jenna Canlas, Minerva Kayanan, Raul Lenny Gosum, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Meseti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedina Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Kate Iris Kayanan. Para king kapayapan da ding kaladua da ri Bienvenida David, Ramirez, Medardo, Rosita Layug, Marciano, Epipanio, Macario, Eugenio, Angelina, Angel, Lutgarda, Gertrudes, Jeronimo, Maria Corazon, Felixberto, Ronaldo, Engracia, Ronnie, Ricardo, Ricky, Rita, Julian, Rosalinda Gilas, Felicidad, Eduardo, Delfin, Maria, Carlos, Beatriz, Erlinda, Encarnacion, Norma, Rita, Manuel, Roland, Ben, Kevin, Leonor, Bienvenido, Jose, Guadalupe, Nestor, Maximo, Wilmar, Cecilio, Encarnacion, Irene, Enaro, Eulalia, Macaria, Ernesto, Lorenzo, Josephine, Maria, Alex, Veronica, Carmelino Senior and Junior, Virginia, Eremias, Mario, Demetrio, Perlita, Emelita, Jenibel, Conrado Senior and Junior, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Lydia, Raimundo, Dionisia, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Tomas, Alfonso, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Marla, Ben, Rosalina, Silverio, Ricardo, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Valentino, Belen, Eduardo, Ricardo, Normita, Dencio, Lita, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Catalina, Pascual, Ricardo, Brian, Noel, Abelardo, Juan, Euloyo, Macario, Emerenciana, Ben, Kevin, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junior, Miguel, Pasencia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Umbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Elvira, Pablo, Maria Luisa, Emil, Juanita, Rufino, Marieta, Orlando, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermeneilda, Herminia, Marivic, Antonia, Ising, Julian, Nicole, Carol, Oscar, Lina, Lito, Ben, Benny, Ipi, Agripino, Boy, Let, Gilbert, Jerry, Diding, Maka, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reino, Jose, Danilo, Edgar, Claire, Francis, Librada, Clarita, Ruding, Agustin, Erlinda, Melanio, Arcelia, Laurentino, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, Jaycia, Drens, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Homer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Marciano, Macario, Philip, Vincent, Paul, Christian, Felipe, Victor, Josefa, Severino, Victoria, Pablo, Karing, Lading, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Benito, Juliana, Segundina, Francisco, Miguel, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Pedro, Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Obstain, Juan, Dominga, Tarcisio, Renato, Marilyn, Michael, Tim, Patricio, Sergio, Flor, Aleandre, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Eddie, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrude, Celedonio, Cesar, Roelio, Macario, Agustina, Julieta, Jocelyn Joyce, Josefina Mariano, Dominga Sason, Martin, Andari, Manbet, Gloria, Salustiana, Pablo, Felix, Milagros, Glenn, Inocencio, Ibes, Apolonia, Andres, Guillerma, Kayela, Cristel, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico, Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Pilo, Roman, Lusing, Jorelia, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Arolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Gabriel, Concordia, Lina, Larry, Lino. At ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran a kapatad kang Kristo, ban maging karapat-dapat tamu ngan magmasusi kareting banal a misterios, ganakan tala ring kekatamung kasalanan at ipanyad talang kapatawaran. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, nung ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pampatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Itang San Jose, paitun na ing San Jose. Nukarin ing San Jose? Ito ing San Jose. Paitun na ing San Jose. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkatiwala mi ing talapagligtas mi king pamag-ingat nang San Jose. King saup ding kayang panalangin, manatili sanang susuyu ing kekang Iglesia king Ginu nang Jesucristo, ya mabibie at mag-ari kambe mu at ing Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. King benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu king pasabi ku ing anti kaniti. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Potang mate na ka, at mikutkut king kutkutan da ring makatua mu, gawan keng ari ing metung karing anak mung lalaki, at gawan keng matatag ing kayarian na. Ya ing mitalakad king templu para kanaku, at papanatilian ke king kapilan pa man ing tronu nang luklukan. Aku ing maging tata na, at ya naman ing maging anak ku. Nung mikasala ya, parusan keng antimo ing pamamarusan na ning metung a tata king anak nang mikasala. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian, manatili ya ing kekang tronu king kapilan pa man." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Ulitan taya pu. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ibalita ku ing katapatan mu king kapilan pa man, uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu, matatag yang anti ing banua. Pakibat pu. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Nganang sinabi, "Ating kasunduan a gewa ku king kakung pinili, pengaku ku kang David a talasuyu ku, king ing lahi na kaku yang papanatilian ari kapilan man, at ing kayarian na e ya miwakasan." Pakibat pu. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Kanaku sabian na, "Ika ing Tata ku at Dios ku. Ika ing talaingat at talapagligtas ku. Parati keng tuparan ing pangakung binye ku, at ing kasunduan mi manatili ya." Pakibat pu. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Pengaku na ning Dios kang Abraham at karing lahi na king ing yatu maging bandi ne. Miyabie ya iting pangaku, e uli na ning pamamintu nang Abraham king kautusan, nune uli na ning meniwala ya at tinggap neng banal ing Dios. Inya makatalakad ing pangaku king kasalpantayanan, ban makilala king ing pangaku Metung yang grasya a babie nang alang bayad ning Dios, at makasadya para karing sablang lahi nang Abraham. E mu karetang mamintu king kautusan, nune pati na karetang ating kasalpantayanan a kalupa ning kang Abraham. Tatatayangan i Abraham, antimo ing sasabian ning kasulatan, pepalyarian da kang tatang da ring dakal a bansa, wa, tatatayangan i Abraham king arapan na ning Dios, king kenu mang binili ing kasalpantayanan na. Ing Dios a pasubling mie karing mete at mumutus king pangalto da ring bage, e sadyang makalto. Agyamang balamu alang kapalyarian itang paninaya nang Abraham, minaya ya pa murin at meniwala, at king anting paralan, milyari yang tata da ring dakal a bansa. Antimo ing mipangaku keya kanitang minsan, ding lahi mu maging kasing dakal da la ring batuin. Uli na niti, king kapamilatan ning kasalpantayanan na, metanggap yang banal king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kapalad da retang king templo mu manuknangan, keka magkanta lang kapurian alang kawakasan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jacob, ya i tata nang Jose, a asawa nang Maria, at i Maria, ya i ima nang Jesus, a mayaus Kristo. Anti kaniti ing pangabait nang Jesucristo, i Mariang ima na at i Jose, atin lang pamitangwanan kasal. Bayu ra ikuang mikasal, meyakit king i Maria, mabuktut ne, iti milyari king upaya na ning Espiritu Santo. I Jose, a maging asawa na, metung yang banal a tau. E ne buring misalbag marine i Maria, inya binalak nang kawanyan na ne mung lihim. Kabang isipan na ing makanyan, pepakit ya kaya king paninap ing metung anghel na ning Ginu. Ngana, Jose, a lahi nang David, e ka tatakut balausnan me pakikasalan i Maria. Uling ing kagli na, milyari ya king kapamilatan na ning upaya ning Espiritu Santo. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, ausan meng Jesus, uling ya ing magligtas king balen na king pamikasala. Inya migising ya i Jose, Tiparan na ing utus na ning anghel ning Ginu. Kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kaluguran a kapatad kang Kristo, mipaintagun na ing kekatamung kapagmasusyan king kapiestan nang San Jose, kilub ne ning panaun na ning Kuaresma. Pero atin lang malapit a pamiugnayan ing Kuaresma ampo ing pamibiebie o ing eksperyensya nang San Jose. Nung makananu ing panaun na ning Kuaresma, panaun yang asabi tamung pamagsuri, a period of reflection, a period of penance and prayer. Makanyan mu naman, kapatad, ing dimdam tamu kaniting mebasang ebanghelyu. Nung makananu, ngana pin Jose, kabang isipan na ing makanyan. I San Jose, isipan na, mag-reflect ya ketang malilyari king kayang bie, king pamiugnayan na king Apung Ginu ampo king Espiritu Santo. King aliwang salita, kapatad, kaniting mebasang ebanghelyu, kagawa nang San Jose nung nanu ing dapat tamung gawan king panaun na ning Kuaresma. Panaun na ning Kuaresma, panaun na ning espiritu na ning mabilug a Kuaresma, ya pin ing espiritu na ning, antimo ing sasabian tamu, kakanta tamu, balik loob sa Dios. Pamagbalik lub king Apung Ginu. Uling king pulay na ning kekatamung pamibiebie, e mu apapansinan o e mu ababalu na dadayun na ka pala kang Kristo, na malilili na ka king dalan, o kaya painggulutan me, o kaya mikasala ka laban kaya. O ita ing malilyari. Inya naman ing panaun na ning Kuaresma, gigisingan na katamu, ausan na katamu pansin, magbalik ko lub king Dios ngana migsalita. At o ita ing parati tamung kakanta, lalu-lalu na king umpisa na ning misa, magbalik na ko lub kanaku ngana ning Ginu. O kaya king English, "Come back to me with all your hearts." That is the spirit of penance, that is a spirit of reflection and also of prayer. Ita ing kabilugan na espiritu na ning Kuaresma. Magbalik na ko lub kanaku ngana ning Ginu. Come back to me with all your hearts. Do not let fear keep us apart. E ko tatakut ngana, e ko marine, magbalik lub kanaku, uling aku makasadya kung tanggapan da kong pasibayu. At nya pin, kapatad, mipaintagun mu naman panaun na ning eleksyon ngeni. Nanu ing kapanyausan da ring kekatamung obispos? Ya pin ita ngana, nung mag-reflect kayu, nung susurian yu ing kekayung sarili, surian yu la mu naman ding kandidatu a mamarap kekayu para sumuyu kunu kekayu ngara. Uling nung talagang lawen mu, kasanting da intensyon, kasanting da kapagnasan nung pakiramdaman mu la. Serbisyong totoo ngara. Tao muna bago sarili ngara. Tao muna, bayan muna bago negosyo ngara. Kasanting pakiramdaman. Pero kanapin ngana, kalupa na ning ebanghelyo, dakal a pipamilinan. Pili, atin mamili kang bie, mamili kang kamatayan, mamili kang dalumdom, mamili kang sala, mamili kang kabiguan, o mamili kang pag-asa. Orian mu naman, kapatad, ing pamamili karening kandidato a kekatamu magpresenta kekatamu. Kilatisan yu la, ngara ring kekatamung obispo. Pag-aralan yu la, lawen yu la. Lawen yu nung nanu la klasi. Ngana pin, nung lawen ye, nung anak yang malaram, siguradung ing kandidato ngayan, malaram ya mu naman. Nung anak yang mapanako, siguradung ing anak mapanako ya mu naman. At tatandanan ye itang kuwentu keni king Quiapo, itang metung a lalaki, obra na snatcher. Ing obra na manako. Ipaintagun ing asawa na, snatcher ya mu naman, ampong manako ya mu naman. Inya nyang manganak ya ining babai, magtaka la ring nurses. nung bakit ining bayung bait a anak makasakmal ya. Inyang ibuklat de ing gamat na, ikit da singsing ne pala ning doktor. O ita, kaluguran a kapatad, mana-mana mu yan, atamung sasabi. Inya lawen yu, kilatisan yu la ring kandidato nung nanu la klasi, nung ninu ila. O ita, kapatad, ing parti na ning kayausugan da ring arsobispo. Pero makanyan mu naman ing kayadwanan ning Santa Iglesia kekatamu. Lawen yu ngana, pag-aralan yu kekayung sarili. Makananu yang pamiugnayan yu king Apung Ginu? Makananu ing pamanuki yu kang Kristo? Lawen tamu, bayu ing panaun na ning Kuaresma, karaniwan a panaun. Nanu ing ikit tamu king karaniwan a panaun? Ya pin ing pamagantabe, pamakiabe na ning Ginu kekatamu. Akakit na ing kekatamung kabilian. Nya lawen yu, atin yang ikit a masakit, pepakayap ne. Atin taung atin ketong, lininis ne. Atin taung bulag ampong maklak, dirinan nong pamakiramdam pasibayu ampong sala mata. Atin mete, o yan, pepasublian neng bie. Buri nang sabian ita, kapatad, king karaniwan panaun, Christ is always with us. Christ is accompanying us. Antabayanan, akaya abayan na katamu ning Ginu kaniting mengalabasan a panaun. At kaniting panaun na ning Kuaresma, kabaligtaran ing aduan na ning Apung Ginu kekatamu. Ngana wari, nung ketang mengalabasan, inantabayanan da kayu, e ra ko likuan, e ra ko pepabren, kaniting panaun na ning Kuaresma, dalanan ku ing kanakung kasakitan, dalanan ku ing pamamusan king krus, dalanan ku ing kamatayan, dalanan ku ing pamag-betrayal, ampong abandonment, ngana. Nang aduan na ning Apung Ginu kekatamu, tukian taya mu naman, accompany him kaniting season nung nukarin ya ing kayang passion, death, and resurrection. Kanita, e na katamu likuan. King panaun ning Kuaresma, e taya man lalakuan ing Apung Ginu. Antabayanan taya, pakiabayan taya. Ya mismu, ketang panalangin, nang pagsabi na, "Can't you watch 1 hour with me?" ngana. E yu ku malyaring abayan? Kaluguran a kapatad, simple ya ing kayaduanan ning Ginu, ya pin itang abayan taya todo-todo. Walang iwanan, ngana pin migsalita. Uling ikit tamu, king eksperyensya na ning Ginu, o eksperyensya da ring apostoles, kanitang panaun na ning tatakan, nanung gewa ra, likuan de ing Apung Ginu. Balamu wari sinabi ra kaya, "Bahala ka na sa buhay mo diyan," ngara. Uling talagang delikadu ing karelang kabilian. On the other hand, nanu ing pepakit nang alimbawa San Jose kekatamu? O yan, panaun ning kabiguan, panaun ning pamagduda, panaun ning kasakitan, kapagsubukan, nang gewa nang San Jose, nandiyan siya. E ne pepabren i Maria. E ne pepabren o kelingwan ing kaburian na ning Apung Ginu para kaya. Number one a problem kaniti, kang keni mebasang ebanghelyo, o yan ngana, engaged la San Jose ampo i Maria. Pero bayu ing kasal, aw yan, makilaman ne i Maria. At makatakut ing consequences keng anti kaniting kabilian. Ing pekaparusa kaniti, ya pin i Maria italakad de arapan da ring dakal a tau, at kaybat paten de kapamilatan na ning pamamasibas batu. Pero nanu ing gewa nang San Jose? Ngana pin kene, isip-isipan na San Jose ing makanyan. Pero meging matatag ya king kaburian na ning Apung Ginu. Nanu ing sasabian ning Apung Ginu? "Hoy Jose," ngana, "tuloy ang kasal." Uling ing dadalan na nang Maria, e ya king upaya na ning tau, nune king upaya na ning Espiritu Santo. At pepatatagan ne ning Ginu i San Jose kapamilatan ding metung a paninap. O ita pin, gulung-gulu, tuliru ya isip i San Jose keng malilyari. Pero mika ausan tamung pamipakakit na ning Apung Ginu. At makananu ini, kapamilatan ning paninap. At kaniting paninap ngana, Jose, lahi nang David, e ka tatakut, balamu usnan meng pakikasalan i Maria. O yan ing advice, o yan ing sinabi na ning Ginu king paninap. Inya, kagising nang San Jose, tuloy ang kasal. Tabalu kekayu, nung nanu ing gagawan yu, istung meninap kayu. Yaku istung meninap ku, kagising ku, manintun kung kobrador. Pero i San Jose, ngana kene, mumuna nang gewa, gewa na ing kaburian na ning Lord. E mu kaniting umpisang iti, kaniting ebanghelyong iti, nune kareng aliwa pang instances, kareng alimbawa, kalupa na inyang buri neng paten Herodes, Jose ngana, mako ko ken, munta ko Egypt. At o ita kagising, depatan nang Jose. O yan, kaluguran a kapatad, ining kapimintuan ini, bunga na ngan ning pamagsuri king kaburian na ning Apung Ginu. E ne likuan, e no pepenggulutan. Aku pin nandin, panaun na ning Kuaresma, panaun mu naman itang pamaglapit, pamanantabe king Apung Ginu. At ining pamanantabeng ini, walang iwanan. Hanggang katapusan, walang iwanan. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, ninalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king lubus mayupaya alang anggang Ibpa, ban kapamilatan ning saup nang San Jose, a kayang piniling ganap king katungkulan ning metung a tune ibpa, king pamaningat king kayang anak, pakiramdaman na at pakibatan ing kekatamung kayaduanan. Ginu, mamaus ke keka. Ginu, mamaus ke keka. Para king Santa Iglesia, ban kapamilatan ding panalangin nang San Jose a keyang patron at talapaglualu ding keyang pamuntuk, manatili lang tapat a talaingat ning mistikung katawan nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para karing pamuntuk ding bansa, maging uliran de sana ing pamuntuk ning banal a pamilya ning Nazaret, agad da sanang gagampanan ing aduan ning siwala ring memalen, antimo nung makananung i San Jose, agad nang tutupuran ing kaburian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para karing talapagobra at magobra, maging mayap at tapat la sanang talasuyu ning Dios at ning karelang balen, apagkatiwalan a dake ning panyulung king agrikultura at industriya ning kekatang bansa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para kekata ngan, maging talataid taya sana at uliran i San Jose, sukad ning bie tamu, ba tang apaintuliran mate, antimo ya karing takda ra di Jesus, ilang Maria, at akamtan tamu ing bie alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. O Ibpa, ipagkalub mu sana ing kekeng kayadwanan, alang-alang kang San Jose, a kekang tapat a talasuyu, kabang pagmusisyan mi ya iting maligaya nang kapiestan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu ngan, kaluguran a kapatad, ban deting kekatamung ain, kalugud-lugud lang matanggap arapan ning mayupayang Dios. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpang miglalang, kambe ning alang makapasubaling lugud, i San Jose, iningat ne ing kekang anak, a mibait kang Birhen Maria, asiwan da ka sana king kekang altar, kambe ning dalise pusu. Aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat matulid, sukat ing pasalamatan da ka, O Ginu. Burian mu ing miyabe ya king nuan a Birhen Maria i Jose, a ayasahan mu king katapatan, ban ating Ibpang lumingap king balayan a makayagum king kekang Anak. King kayupan ning Espiritu Santo, bait ne ning Birhen Maria ing pakamalan nang Anak, at para karela meging malingap ya kapamilatan ning pamanlualu na. Uli nita, kambe ding angeles, arkangeles, ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Ita pagparalampu mi, pabanalan mu no sa deting ain, aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang maging katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamaglasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne iti karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne iti karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban ketang patwala ding kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Masaya tang ipasiag ing misteryos ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni king ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubling mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Bayu ming pasalamatan keka ing pipilian mu kami matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba mi naman paganmuan mu na ikami ngan sana makinabang king katawan ampon dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ring kekaming Papa, ing kekaming Arsobispo, ding sablang obispos, pari, magpari, at ding magobra para king kasalpantayanan. Ganakan mu la naman deng kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mebie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu no sana pu king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan maging karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe ding apostoles, ding sablang santos at santas, at tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kaagum ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, manalangin tamu ngan, mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, ketang panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginung Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika a mabie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ibie taya ing kapayapan king metung at metung. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamu itang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king aldo iti, pasiknungan mi king sakramento, kabang pagmasusyan mi ya ing kapiestan nang San Jose. Ipaglualu me parati ing kekang iglesia, at king kekang lugud, ingatan me king kalam a binie mu kekami. Aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na katamu ngan sana ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ditak mu pung announcement. Bukas pu, atin tamung misa alas 6. Alas 6 ning abak. Nya, detang e mekasimbang ini, pakiabe kareng kabale, kayabe bale, ating misa bukas alas 6. At kaniting kabengian, taus pusu kayu, ikayu ngan pu, kumbidadu kayu mag-dinner keni king gazebo. Libre. Adaun ta ne ing misa, metamu ngan king kapayapan. Amen. Salamat king Dios.